Teubiet balek. Meunyoe neutem teubiet, sama dengan tahina Iblih. Meunyoe hana tateubiet, tapeuseunang Iblih. Tateubiet siat. Tasuet balek, suet. Seunang that ngon uneun cok ngon wie. Nyan, ulôn. Asai tamong toilet gaki wie, hajat tamong cok uneun. Keunong seurangan jantong teuh. Nyang peunyebab. Nah, meunan. Alian tamong kidée gaki wie, tamong warong. Asai jak bloe-bloe saka, jak bloe ngon gaki wie. Gaki wie tamong. Meuseu teungku ka salah tamong, teubiet lom. Ikheun lé po keudée, peue teubiet-teubiet tamong? Salah tamong. Salah tamong meunoe. Peue jeuet salah tamong? Ngon gaki uneun. Man peue jeuet ngon uneun? Tamong keudée keu wie, kon jeulaih that keudée. Nyan hana jeulaih, bèk bloe keudée lôn. Maksud lôn, teumpat nyang mulia lam donya masjid, nyang hina warong, maka tamong teumpat hina gaki wie, ha, gaki wie. Lheueh tamong ngon gaki wie lam warong, tanyong bak po keudée. Peue lôn bi? Peue tomat singoh kilo, minyeuk singoh kilo, keu masin waon. Peue lom masaku saboh, peue lom gagah peureulée boh. Gét. Dang-dang iboh barang deuem. Baca zikir keudée. Baca zikir keudée, La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Nyan zikir keudée. Soe nyang baca zikir nyan bak keudée, geubri pahala 1 juta biji-bijian pahala. Nyang keu jih teungoh tadong, tateumé baca. Teungoh iboh barang. Nyan teungoh iboh barang kon baca nyan. Kalon-kalon barang gob. Lôn hana lé barang keudée droeneuh. Memang kasoh deungoe rukon lôn inoe silop-silop popok mi lôn nyan. Esok po keudée pane seulama covid ke lagi hana lé barang. Memang hi jih brat bak keudée droe ka meurosot hana lé. Droe-droe ka pijot. Oh, berusaha pijot gob. Makanya, teuingat, geumbut nyang geumbut, geumbut. Watée jak bak keudée gob baca zikir keudée, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Nah, nyan si Dasim nyang tantang bismillah si Dasim. Alian saboh teuk si Batar, nyan Iblih nyang yue klik-klik ureuëng bak ureuëng maté. Asai ka na ureuëng meuninggai ka trok. Asai na ureuëng meuninggai lam gampông ka trok. Klik ju, klik ju, ma maté, klik ju. Bra klik, aneuk meuninggai ka klik ju, lakoe ka klik ju. Yue klik-klik. Nyan Batar. Mana kau hanjeuet klik? Hanjeuet. Meunyoe ie mata meuléng-léng boleh, karena Nabi pernah meuléng-léng ie mata watée Hasan Husein. Ha? Sedih, sedih. Watée Nabi meuninggai, meuninggai keluarga, Nabi meuléng-léng ie mata. Boleh. Nyang bèk iteubiet su. Meuseu idong jeuet teubiet-teubiet tamong. Hana bu, nyang bèk. Lanjut. Leubeh-leubeh droeneuh inong, watée meuninggai lakoe, ka lheueh peugah phan na nyang klik lom. Ka lheueh peugah phan klik na nyang com. Aku. Aku. Kupu lom. Nyoe lakoe ka lheueh peugah phan ka com. Nyang geulom, mampu teungku hanjeuet tacom, kan bah com, nyang paléng peugah, peue neuk com lom. Kan bah com, teungku terakhir sigoe teuk. Terakhir sigoe teuk, watée ka maté, watée udeb lakoe ho neujak. Watée lakoe mantong mèt-mèt ho neujak, sehingga watée ka maté neuk com. Nyang keujeuet watée lakoe duek-duek teungoh piep rukok. Jak lakoe, prah sigoe. Oh ya. Oh, takot terakhir. Nah. Watée ka meuninggai, com lé, com lé. Man teungku pun na bateue, ié uduk ka tacom-com. Ureuëng maté hana taklif, hana surah bateue ureuëng maté. Nyang na bateue ureuëng udeb. Man manyèt na bateue? Hana. Cuma tanyoe nyang bateue meunyoe na uduk. Cuma peue tacom, meuloh nam peue com. Nyan ladôm peuduek bawah idong, bak idong itu. Teubiet ka peue nyan, teuma lam idong tu mungkin. Kan kon buet. Mana bateue teungku lom hana surah bateue. Meunyoe sidroe com ka lé meumon ka seumanoe. Icom lé lom ploh lé seumanoe lé lom. Mong droe com mong goe ploh. Kheun manyèt ya kok manoe lé. Bèk com-com lé, bèk com-com lé. Makanya tanyoe ureueng inong, bèk klik-klik lé ureueng meuninggai. Ridha tu huköm Allah. Kheun Allah, teuh lôn bi bala ka saba, teuh lôn bi huköm ka ridha, teuh lôn bi nikmat ka syukuri. Lôn bi bala ka saba, lôn bi huköm ka ridha, lôn bi nikmat ka syukuri. Han ka saba di ateueh bala lôn, han ka ridha di ateueh huköm lôn, han ka syukuri nikmat lôn, ka teubiet yue langét lôn ka mita Tuhan laén lôn. Meunan geuancam lé Allah dalam hadis kudusi. Oh, dan aja. Makanya bèk sagai-sagai neuklik-klik ureueng meuninggai, ridha ju keudeh. Memang cit ka meuninggai keuban teupeugah. Ulôn ban lahé si nyak meuninggai gusuk mantong. Neuk, selamat tinggai, selamat jalan. Han umu keuneuk kah inoe sagai ajai keuh. Preh mamak bak ulèe titi bah. Preh mamak. Sabab aneuk ban lahé meuninggai preh ureueng chik deungoe. Tapi deungon catatan bèk klik. Gusuk agak, preh mamak nyan bah. Preh mamak. Na lakoe samping, preh mamak lôn na kayu. Kan dah preh mamak, kan tak puas tidur bui kan. Kan kata mah, dia udah ke preh ayah lalu. Nyan na meutuléh lam kitab Sirus, na meutuléh lam kitab Jawakit, sang na sejarah. Nyoe inong na buet-buet pasti meurumpok sejarah. Meunyoe meuninggai aneuk, ipreh mak bak ulèe titi. Tapi dengan catatan bèk klik, bèk klik. Ridha ju keudeh, ridha. Nyang keujeuet meunyoe ureueng ka kong tauhid, nyoe aneuk ureueng ka meuninggai hana gabuek klik. Memang ka 'oh nan ajai. Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Nyoe janji ka troh hana lé. Pat geutuléh maté, tang nyan ju maté, han meuleutéh. Si Nazim, sahabat Nabi Sulaiman, ka duek-duek lam rumoh Nabi Sulaiman lam istana. Dua ngon Nabi Sulaiman duek-duek. Teungoh duek-duek meutrok di malaikat maut. Geudong malaikat maut bak pintoe, geungieng ateueh jih. Jijungok lé. Jijungok lé. Hana trép gadôh laju. Ban gadôh malaikat maut, itanyong, "Iya, itu soe-soe?" Bak Nabi Sulaiman, "Ya Rasulullah." "Ya Nabi Allah Sulaiman, nyang dong bak pintoe bunoe soe nyan?" Kheun Nabi Sulaiman, "Nyang keuh nyan nyang peupisah ma ngon aneuk. Nyang keuh nyan nyang peupisah peurumoh deungon lakoe. Nyang keuh nyan nyang peupisah dunia menuju akhirat. Nyang keuh nyan malaikat Izrail nyang tarek nyawa." Hana lé lôn. Hana lé lôn. Pakon, ka bunoe ka geuutus lôn. Ateueh droe tiga hana geuutus lôn tapi-tapi. Peuki man lôn. Neucok lôn, neupinah, neusom lôn, neusom. Nyang geujak gak-eu, geujak geutu, cok aju. Neupinah lôn, neupinah lôn. Nabi Sulaiman firasat paham, "Hai Rasul, ho lôn ba, neusom, bèk lé inoe. Nyang geujak geutu, ho lôn ba, neusom beujiôh, bèk geutuho." Nabi Sulaiman geupeutrok heuet di. Kan Nabi Sulaiman paham. Nabi Sulaiman ka na mukjizat angén. Angén beuet si Nazim. Icok langét. Tuk ipeuduek ateueh Bukét Hindi. Jiôh, bai peuduek timang binéh Malik Maut. Bai paleng nyapat nyan lagoe. Inoe keu lôn, peujeuet ka inoe teuma. Meunoe ni deh lagoe. Ah, pakon. Lôn, yo, kuburan. Meunoe. Lôn nak cok nyawöng kah. Watèe meutuléh maté kah ateueh bukét nyoe. Inoe kah meutuléh meuninggai ateueh bukét nyoe. Teuma watèe nak cok nyawöng kah bak rumoh Nabi Sulaiman. Hanjeuet lôn cok nyawöng idéh sabab meutuléh inoe. Maka lôn jak meunoe lôn kalon-kalon ilèe mangat kawèh. Ha, meunoe ka kalon-kalon ilèe mangat kawèh. Nyoe ka kawèh, tinggai lôn cok teuk. Nyang keujeuet nyoe kadang lam kawan nyang ka kalon-kalon mah harôh soe. Geujeuet beusadar tanyoe. Malaikat hana jiôh ngon tanyoe, maksud jih geuintai lé malaikat maut. Kheun Imam Ghazali, perkara paling dekat mati. Perkara paling jauh masa lalu. Perkara yang paling berat amanah. Perkara paling ringan dengan sembahyang. Perkara yang paling tajam lidah. Paling toe mati. Paling dekat. Sabab bak maté geusom lhèe peue, teumpat, seubab, watèe han geupeugah. Nyan lhèe boh geusom han geupeugah. Seubab maté, teumpat maté, watèe maté han geupeugah. Tapi soe gèt geusom ngon geupeugah? Mungken gèt geupeugah. Yo. Meunyoe geupeugah, kabeh. Masa ka geutreun malaikat ka geujak ata rumoh, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Kah meuninggai eunteuk malam. Kah teungoh beungoh, kah 2 thôn teuk, kah 15 thôn teuk, kah 20 thôn teuk, kah lusa, kah eunteuk puasa malam." Nyan nyang puasa nyang ka pucat. Nyang peue-peue nyang tabloe hai ilée, ka pajoh kacang. Peujeuet kah that daheuh, puasa meuninggai. Tapi paih göt hana peugah, ha? Kok göt hana peugah kan? Tathèe-thèe, maté. Ah, lagak that. Bèk ilèe tapeugah maté, musibah hana peugah. Cukup göt, syukur that-that hana peugah musibah. Tathèe-thèe ka musibah. Tapi meunyoe sempat geupeugah, brat teuh. Nyoe woe inoe kah umpok moto. Na nyang hana woe. Na nyang hana woe, geunggai woe, ai, umpok moto. Na nyang woe ka jalan woe rab blang. Tapi meunyoe ka lheueh meutuléh, meupuak moto, moto mumpok nyan. Ham leuset jih mah. Ka lheueh geuh lôn peugah bunoe lam kandungan, geutuléh langkah rezeki peuteumon mawöt. Han glah teuh ata nyan. Nyoe nyang yo tanyoe ka nyan. Iji nyang yo teuh kon maté, lheueh maté nyang yo tanyoe. Maté peue yo teuh barang ka lheueh meutuléh. Rayeuk seubab ngon musabab. Maté peue yo teuh barang ka lheueh meutuléh. Teungoh preh titek sagai, tabah jeuet tapiseuk. Hana tapeugah, mereka na piseuk di baik-baik saja dunia. Hana bak piseuk je dan preh titek sagai. Cuman tanda-tanda maté ka lheueh geubi, ôk putéh, punyueng kle, mata rabon, teuôk leumoh, igoe patah, nyan tanda. Nyan tanda. Bèk that peugah aku, sebab nyang ka droe ka brat. Kon peugah, minggu meuntông pi kayo gini. Meunyoe bah maté hana ureueng nyang peugah hana yo, hana. Sabab kubu nyan mak, nyang yo tanyoe nan tujan, lheueh maté tanyoe pajan kiamat, nyan nyang yo. Kadang na udeb ureueng meuribèe miliar abad di donya nyoe, tanyoe ka lam tanoh. Kadang lam tanoh taéh tamat-mat tanoh roh jeuet. Nyoe phon geutanyoe geuseumupoh uroe kiamat geupiôh. Soe keuneuk teuk? Nyang keujeuet Nuh lam kubu nyang keunong poh nyang lakèe woe. Woe lôn, woe lôn, jak seumayang, jak beuet, jak puasa, jak pulan, jak pulan, hana geubi woe lé. Meunyoe geubi woe pian saré mana? Tangi kam jungok keunoe rumoh lôn. Nyoe ho lom, ya seumayang lom. Hana woe lé. Nyang keujeuet seumantong-mantong lam bumoe, bèk tinggai-tinggai lé seumayang. Ih, teungoh lakèe woe. Tapi ureueng geupoh lam kubu nyang hana geubi deungoe dua pat, Iblih ngon manusia, laén mandum lé deungoe. Tapi sayang, roh geubi deungoe bak nyang hana wajéb seumayang. Hai keubiri, leumo, keubeue, jih teupeue, tapi jih hana wajéb seumayang. Meunyoe seumpat keubiri, leumo wajéb seumayang, antri uduk meugreb meuseujid. Keu leumo ho kaya, wé-wé ju, wé-wé ju. Nyang keubak nyang hana wajéb seumayang geubi deungoe. Bak tanyoe nyang hana geubi deungoe. Tam nyoe deuh teudeungoe kosong keudè kupi. Ureueng muka kupi pih jih keudroe hana ureueng lom. Karena hana deuh teudeungoe keu maka taduek lalè, lalè, lalè. Tathèe-thèe ka malaikat maut di samping. Jak woe. Jak woe bak kheun. Ho deungoe jak? Nyang keujeuet sigohlom trok malaikat maut di samping jak cok, ka jeuet laju ubah keuadaan. Nyang gohlom salat, salat. Inna awwala ma yuhasabun nasu bihi yaumal qiyamah as-salah. Nyang paleng phon that peuriksa seumayang. Seumayang. Hadis Nabi nyang teurakhir seumayang cit. Watèe Nabi ka lheueh, watèe Nabi geutarek nyawöng lé malaikat Izrail, dudoe Nabi berpeluh ilèe, pingsan siat. Alian meureuôh brat. Nyang keujeuet tanda-tanda manyét göt meureuôh, nyan manyét göt. Meureuôh, berpeluh, wéh brat berpeluh. Karena Nabi berpeluh ilèe, nyan Nabi neubleuet. Kheun Nabi bak teurakhir, "As-salah, as-salah, as-salah." Dia nyan wafeuet ju. Hadis Nabi teurakhir, "Salat, salat, salat, salat." Maka ia salat geubi tinggai. Saboh watèe tinggai seumayang, 72 boh laôt neuraka geulangue tinggai. Laôt neuraka kon ié, timah ju. Timah ju, soe keuneuk langue? Maka jih salat bèk tinggai. Ureueng meunyoe hana tem beudôh suboh, itong ié Iblih lam punyueng. Maksud suboh taéh hana beudôh, itong ié Iblih lam punyueng. Nyang keujeuet punyueng nyoe dah tapeugah bah agama hai deungoe lé. Ié Iblih beungoh lam punyueng. Manti beungoh hana beudôh. Bum lé itong ié Iblih. Nyang keujeuet hana peutaéh suboh nyan, habéh teungoh Iblih. Iblih nyan ma, Iblih maté brat, cit yo teuka maté, meunan peugah teuma cit barang maté harôh taudeb, wajéb maté. Lheueh nyan cok tanyoe ka meuninggai, cok peukafan, teumanoe peukafan lheueh seumayang, meunyoe kubu tanom. Lheueh geutôb mandum-mandum ka tamong malaikat. Nyang keuinan lheueh han lheueh teuh. Han lheueh lam kubu nyan, han lheueh. Leubeh that Fatimah Zahra kheun Abi Dzar, "Hai kubu, nyoe nyang lôn mè nyoe aneuk Rasulullah bah, Fatimah Zahra bah, putri Rasulullah bah, hai kubu bah." Peue jaweueb kubu? Troh dalam takalon, troh dalam takalon soe, troh dalam. Nyang peureulèe peugah, kubu brat. Adak aneuk manyak ban lahé meuninggai teutap grup, seupet. Cuma grup kubu aneuk miet ban lahé grup hangat. Lagèe aneuk uem mak, kan uem hangat kan, kon uem sakét, uem hangat. Mam nyoe reutak dah nyoe, lagi baik uem. Iseupet nang krup sakét, brak, lé peulihara. Nyan kubu 2 meter, nyan teumpat keubah manyèt. Nyang hakikat kubu jauh mata memandang. Nyan 2 meter teumpat keubah manyèt dah. Nyang hakikat kubu jauh mata memandang. Maksud takalon, tanyoe taudép kan berpindah-pindah alam. Alam rahim. Soe rayeuk rahim mak ngon donya? Rayeuk donya. Soe rayeuk donya ngon kubu? Rayeuk kubu. Soe rayeuk kubu ngon akhirat? Rayeuk akhirat, ih, makin trép makin rayeuk, ih. Maka jih uleue lam kubu, ulèe lhok mata uroe, iku teubiet mata uroe, oh, na panyang uleue. Uleue lam kubu hana mata, idôm tajam that. Asai tanah tamong manyèt, itamong jroh. Idôm tajam that idôm ni. Mukilo, meujiôh kilo tupat. Ulat. Uleue lam kubu 99 boh uleue. Meunyo peuleueh nafah lam bumoe nyoe bena tumbuhan maté. Nyang ban keukuatan. Tungkat Mungkar dan Nakir nyoe geuseumeupôh meusak 70 hasta meusak. Ubena ureueng lam donya nyoe tapeusaho tayue beuet tungkat hai beuet, ubena ubat. Tiga poh kupam beudôh tan suboh sampai luhu. Pam beudôh tan luhu sampai asa. Kupam kupum hana piu-piu. Itanyoe cuma klik. Malaikat, tuléh. Woe lôn, woe lôn. Inoe hak lakèe woe. Nyoe hak lakèe woe. Lam donya meutingak keu teupeu. Kupang keurupung soe bantu tan. Rupanya na lhèe boh teuk nyang bantu. Iza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu illa bi salasatin. Meunyoe maté sidroe-droe aneuk Adam putôh amalan, nyang tinggai cuma tiga, seudeukah jariah, aneuk nyang saleh, amal keubaikan. Nyang keu aneuk nyang na neujok bak dayah. Na aneuk mak sapo-sapo kan? Alhamdulillah. Jok aneuk bak dayah. Bèk yo keudeuk, bèk yo. Jok, jok. Makin aneuk bak dayah, makin mudah rezeki. Hana patéh. Nyoe barokon ni nak tupah seumula, dua-dua krek tanoh. Seulama na aneuk lam dayah, peuet-peuet krek ka ék seumula. Meutuwah lôn peugah, ha, bi. Aneuk droeneuh neujok péng 50 ribèe keu sinyak, empat péng. 50 ribèe itheun 7 uroe. Abéh péng. Droeneuh dari droeneuh hana neukirém, dari ayah hana kirém. Pi péng ka abéh. Na siat ka meuninggai ureueng lam gampông dayah nyan. Trok ureueng po rumoh, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Walek, peue na?" "Neumè santri seumayang mak, mak ka geutinggai tanyoe seumayang. Jam janazah ngon santri." "Gèt, alhamdulillah." Geumè santri mandum. Roh aneuk-aneuk tanyoe dalam. Troh keudeh lheueh seumayang, geubeudôh po rumoh ureueng kaya geupeureugang péng 50 sapo keu santri. Beudôh woe, ka itheun 7 uroe teuk. Abéh péng nyan ka meuninggai lom. Ka meuninggai ureueng gampông laén lom. Nyan cok lé santri mè seumayang lé manyèt peureugang seudeukah. Hai santri dayah kon meudoa-doa belum meuninggai ureueng kon. Cit hana meunan geubi lé Allah. Alian ka hana meuninggai, ka na ureueng kaya lam gampông, geukhauri keu arwah mak arwah ayah, geuundang teungku-teungku dayah, ka mè santri. Lheueh samadiyah pajoh bu, lheueh pajoh bu peureugang péng 100 sapo ka woe. Alian abéh péng nyan ka na ureueng kaya ka khauri lom. Ureueng kaya rumpok pahala keu mak, di teungku dayah meurumpok péng. Nyang keu nyan geukheun bekerja sama walaupun tak sama kerja. Jok keudeh aneuk bak dayah, bèk yo neudeuk, bèk yo. Itanyoe pi teungku-teungku nyang ka jak u dayah, bèk neuwoe-woe, bèk woe-woe. Iji tanyoe na dua makam, na makam tajrid, na makam asbab. Makam tajrid, ureueng sampai geubi lé Allah tanpa berusaha meurumpok péng. Tapi nyang preh geupeuék lé Allah, bèk ék keudroe, preh geupeuék. Nyan makam tajrid lagèe abu-abu neukalon kan? Geuék moto Lexus, saboh 1,2, Alphard, pane péng. Na meurumpok abu gak-gak hua bijèh nam lam na. Hana kan? Tapi moto pih mewah. Alian umrah bolak-balik geujak tiep-tiep buleuen leupah umrah. Itanyoe lohok-lohok lam punyueng meu'èh lam saja leupah. Peue jih? Jih makam tajrid geukheun, makam tajrid. Jadi meunyoe ka makam tajrid, ureueng tanpa berusaha lé. Nyang buet seumeubeuet khalut, seumeubeuet khalut seumayang sulok, seumeubeuet khalut seumayang sulok, seumeubeuet khalut seumayang sulok, nyang buet geuh. Tapi trok lé jamé, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam, Abu, sehat lah?" "Alhamdulillah." Peugah haba siat, "Abu, lakèe idin neubalek lom Jakarta kèe." Nyan pat Abu hana laén, hana laén. Geubuka 50 juta hana laén. Nyang bambai tamong rezeki ulama-ulama. Nyan makam tajrid. Tapi nyang saboh teuk makam asbab, peureulée péng peugah seubab ilée. Meukat gorengan baru na péng, meukat keureupek baru na péng, meukat jagong baru na péng, meukat adé Kak Nah baru na péng. Hah? Peue-peue meukat-meukat ilée, meukat peuleutong baru na péng, peugah seubab, jak u blang baru na péng, jak u neuheun baru na péng, peugah seubab. Peugah seubab, nyan geukheun makam asbab. Jadi meunyoe ka geupeuék bak makam tajrid, bék treun lé bak makam asbab. Meunyoe mantong geupeuduek makam asbab, bék ék ilée bak tajrid sigohlom geupeuék. Bék singoh ka duek lam rumoh peujah na jak u blang lé, tajrid. Nyan kon tajrid, meugrit. Preh geupeuék, preh geupeuék. Jadi watée geupeuék, beutôi-beutôi malém. Maka jih teungku-teungku jak beuet, bék beu-o beuet. Insya Allah jeuet keu aneuk nyang mulia. Wallahu a'lam bishawab. Amin ya rabbal alamin. Ka jeuet keunoe mak ayah teungku jeuem teuka poh 12. Dari 9.30 lôn dikeue droe. Maka meunyoe neupakat ék neuduek, pasti neukheun ék sabab lôn nyoe dong. Salah droe neuku hana duek kursi lagak that, hana jeuet duek kursi Syahrini. Malée lôn. Boh ka jeuet keunoe mantong, kapan-kapan tasambong lom. Neupeumaáh meunyoe na salah silap teupeu hati dalam penyampaian. Kadang na kata-kata yang kurang menyenangkan, hukum yang tinggal yang lebih diperbaiki sama-sama. Neupeumaáh lahé dan batin. Kan neupeumaáh? Alhamdulillah, beuet jaroe tabaca doa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, neupeuamphon desya kamoe, ya Allah. Desya keudua ureuëng syik kamoe, ya Allah. Neugaséh sayang keudua ureuëng syik kamoe, ya Allah. Nyang ka geupeukandong kamoe, geupeulahé kamoe, ya Allah. Geudidik kamoe, ya Allah. Sehingga tinggai seumayang, tinggai jak beuet, tinggai zakeuet, tinggai puasa, tinggai zikir, tinggai seulaweuet bak deumi keu kamoe, ya Allah. Geutupah seumula rata blang gob, disente muka lé uroe krot deungon badan putéh deungon ôk bak deumi keu kamoe, ya Allah. Neupeumaáh keusalahan keudua ureuëng syik kamoe, ya Allah. Neupeuamphon desya keudua ureuëng syik kamoe, ya Allah. Kadang kamoe na durhaka ngon gobnyan, ya Allah. Kamoe bantah, kamoe seuôt haba keudua ureuëng syik kamoe, ya Allah. Neupeumaáh, neupeuamphon desya keudua ureuëng syik kamoe, ya Allah. Ya Allah, neupeuamphon desya bandum keuluwarga kamoe, ya Allah. Abang kamoe, kakak kamoe, adék kamoe, keuturonan kamoe, ya Allah. Ya Allah, neupeuamphon desya bandum gurée kamoe, ya Allah. Nyang ka neupeubuet kamoe, neupeurunoe kamoe, ya Allah. Ya Allah, neupeuamphon desya ureuëng nyang upat kamoe, ya Allah. Neupeuamphon desya ureuëng nyang buka aéb kamoe, ya Allah. Neupeuamphon desya ureuëng nyang tudoh kamoe, ya Allah. Neupeuamphon desya ureuëng nyang zalim keu kamoe, ya Allah. Neupeuamphon desya ureuëng nyang buka aéb kamoe, ya Allah. Ya Allah, neupeuamphon desya ureuëng mukmin mukminat, muslimin muslimat, ya Allah. Ya Allah, neupeuamphon desya mukmin mukminat, muslimin muslimat, ya Allah. Ya Allah, neubri beuseulamat iman kamoe, ya Allah. Ya Allah, neubri beuseulamat iman kamoe dunia dan akhirat, ya Allah. Neubri akhé hayat kamoe dalam keuadaan husnul khatimah, ya Allah. Bék neubri akhé hayat kamoe dalam keuadaan su'ul khatimah, ya Allah. Ya Allah, ya Allah, kamoe malam nyoe troh keunoe deungon idhin Droen, ya Allah. Kamoe jak peurayeuk ureuëng nyang neupeurayeuk lé Droen, ya Allah. Neubri kamoe singoh beumeusapat deungon Rasul pilihan Droen di dalam syeuruga Droen, ya Allah. Ya Allah, kamoe malam nyoe troh keunoe deungon idhin Droen, ya Allah. Kamoe jak meuseulaweuet keu ureuëng nyang neumeuseulaweuet lé Droen, ya Allah. Neubri kamoe singoh beumeurumpok syafaat di Yaumil Mizan nyang sangat haru-hara dan duka cita, ya Allah. Ya Allah, kamoe sangat rindu keu Rasul Droen, ya Allah. Kamoe sangat sayang dan cinta keu Rasul Droen, ya Allah. Sayang keu kamoe, ya Allah. Neubri beusapat kamoe deungon Rasul pilihan Droen, ya Allah. Ya Allah, deungon beureukat Nabi Muhammad, Rasul pilihan Droen, ya Allah. Deungon beureukat rasul-rasul dan nabi-nabi, aulia, syuhada, ulama Droen, ya Allah. Neupeujeuôh bandum bala, ya Allah. Mara bahaya, beuncana, keuzaliman, ya Allah. Deungon beureukat buleuen Maulid nyoe, ya Allah. Neupeujeuôh bandum bala, mara bahaya, beuncana, keuzaliman, ya Allah. Neupeujeuôh bala nibak kamoe, ya Allah. Neupeujeuôh bala nibak rumoh kamoe, ya Allah. Neupeujeuôh bala nibak gampông kamoe, ya Allah. Neupeujiôh bala nibak dayah-dayah kamoe, ya Allah. Neupeujiôh bala nibak balée-balée beuet kamoe, ya Allah. Neupeujiôh bala nibak teumpat peundidikan kamoe, ya Allah. Neupeujiôh bala nibak nanggroe Aceh, ya Allah. Neupeujiôh bala nibak nanggroe Indonesia, ya Allah. Neupeujiôh bala nibak nanggroe Palestina, ya Allah. Neupeujiôh bala nibak nanggroe Rohingya, ya Allah. Neupeujiôh bala nibak nanggroe mukmin mukminat, muslimin muslimat, ya Allah. Bala nyang ka neubi neupinah, ya Allah. Bala nyang gohlom neuneuk bi bék neubi lé, ya Allah. Kamoe nyoe hamba hana daya dan upaya. Hanya Droeneuh nyang po kuasa, ya Allah. Ya Allah, ya Ilahi Rabbi, neugaséh sayang keu kamoe, ya Allah. Neubri taufik dan hidayah serta inayah Droeneuh, ya Allah. Neuringankan langkah kamoe nibak kamoe jak beuet, ya Allah. Kamoe jak meununtut ileumé Droeneuh, ya Allah. Ya Allah, ya Ilahi Rabbi, neugaséh sayang keu kamoe, ya Allah. Kamoe nyang lé murka deungon Droeneuh, ya Allah. Kamoe lé keusalahan deungon Droeneuh, ya Allah. Kamoe peuturot hawa nafsu, tipu daya syaitan nyang durjana, ya Allah. Neupeumeu'ah keusalahan kamoe, ya Allah. Neupeuamphon mandum desya kamoe, ya Allah. Kamoe salah dan silap. Kamoe peubuet desya deungon sengaja ataupun lupa, ya Allah. Neupeumeu'ah mandum keusalahan kamoe, ya Allah. Neutarek kamoe dalam keugelapan, ya Allah. Neupeutamong kamoe dalam cahaya, ya Allah. Neukuatkan iman kamoe, ya Allah. Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinika. Wahai Allah, Droeneuh nyang membalik-balikkan hati, neutetapkan hati kamoe di ateueh agama Droeneuh, ya Allah. Ya Allah, ya Ilahi Rabbi, neubri keu kamoe rezeki nyang haleue, ya Allah. Bék roh kamoe pajoh hareuta nyang riba. Ya Allah, ya Ilahi Rabbi, neubri rezeki keu kamoe nyang haleue, ya Allah. Beutroh kamoe langkah u Masjidil Haram. Neubri beutroh kamoe langkah u Masjid Madinah. Neubri beutroh kamoe langkah u Masjidil Aqsa. Neubri beutroh kamoe langkah nibak raudhah kubur Rasul Droeneuh, ya Allah. Rindu that hati kamoe, ya Allah. Pingin that lidah kamoe neuucapkan saleuem, ya Allah. Ya Allah, ya Ilahi Rabbi, neusayang keu kamoe, ya Allah. Droeneuh Maha Kasih, Maha Sayang, hana neupiléh kasih ban bandum neusayang. Neusayang keu kamoe nyoe, ya Allah. Neusayang keu kamoe nyoe, ya Allah. Neusayang keu kamoe nyoe, ya Allah. Kamoe lakée keuridaan Droeneuh, ya Allah. Kamoe lakée keuridaan Droeneuh, ya Allah. Kamoe lakée syeuruga Droeneuh, ya Allah. Kamoe meulakée bék neuadeueb kamoe dalam neuraka Droeneuh, ya Allah. Neujadikan kamoe nyoe mandum beujeuet keu aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh di dalam agama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Warahmatullah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sallallahu wa sallama 'ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Allah, sallallahu wa sallama 'ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Allah, sallallahu wa sallama 'ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Leubeh kurang neupeumaaf. Lawan buka HP-HP macam na dalam apa-apa. Neuketik ju Teungku Asnawi Arab Pondok Official, itu biak dulu. Pondok ya. Tapi bak dapur na magun tu ceramah kalau boleh na. Oh, sekejap. Oh, ka jeuet meunan mak, ka seulamat neujak, ka seulamat bak neuwoe. Meunan pih lôn ka seulamat bak lôn jak, ka seulamat bak lôn woe. Mudah-mudahan berjumpa kembali. Amin ya rabbal alamin. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.